Armas Eesti rahvas! Käesoleva aasta sügisel möödub 75 aastat massilisest eestlaste põgenemisest läände, naasva Nõukogude terrori eest. Eesti kaotas ligi 80–75 000 hinge. Võõrvõim lahutas meid aastakümneteks. Ülemaailmse Eesti kesknõukogu meenutab täna nüüd siin Eestis mitmepäevaste üritustega meie ühist ajaloolist sündmust. Nüüd eriti pärast möödunud Estot ja laulupidu juulis oleme jälle koos, hoides oma ühiseid väärtusi. Nii nagu tegi Eesti rahvas seda nimelt raudse eesriide ajal nii kodus, Eestis kui ka väljaspool. See, mida ei saanud eestlane teha kodus, sai teha eestlane väljaspool. Eestlane siin ja seal hingas ühiselt, mille ühendusmaaks ongi meie Eesti. Ja nüüd ma annaksin sõna edasi rahvastikuministrile Riina Solmanile. Suur tänu teile, kallid kohale tulnud. Ma tervitan teid Eesti Vabariigi valitsuse poolt. Mul on väga suur au teile valitsuse nimel ka kõne pidada. Nüüd lasub laisalt minu aia üle must vihma puistev sügispilves üle ja tuuleteed käinud risti läbi puu ning okstes huikand hulgav tormisuu. Nii kirjutas luuletaja Maria Under. Paar aastakümmet hiljem katsid sügispilved tema põgenikuteed Eestist Rootsi. Neid, kes olid Nõukogude okupatsiooni alla sattuvast Eestist sunnitud põgenema läände, oli umbes 80 000. Need on olnud 80 000 elu, 80 000 saatust, 80 000 erinevat lugu ning sajad ja sajad jätsid oma elu 1944. aastal sügisestes Läänemere lainetes. Ühekuuline ajavahemik, mida raamistavad ühelt poolt 23. august, kommunismi ja natsismi ohvrite mälestuspäev ning teiselt poolt 22. september, vastupanuvõitluse päev, on meile igal aastal tuletamas meelde teise maailmasõja koletuid sündmusi ning alatud sobingut, mille tulemusena meie riik kaotas oma iseseisvuse. Käesoleval aastal oleme pööramas 39. ja 44. aastaga seotud mälestuspäevadele mõistagi tavaliselt suuremat tähelepanu nii Eestis, Lätis, Leedus, Poolas kui mitmes teiseski riigis. Täna asetasin pärja Klooga holokausti ohvrite memoriaali juurde, et mälestada 75 aasta tagust toime pandud massimõrva. Enne seda, kui Saksa väed Eestist lahkusid, mõrvati seal ühe päevaga peaaegu kõik umbes 2000 laagris olnud juudi vangi. Tänapäeval on meil täiesti võimatu ette kujutada seda, mida pidid tundma ning milliste keeruliste valikute ees seisid sõjast räsitud Eestimaa elanikud. Kui tollastes oludes üleüldse mingeid reaalseid valikuid oli. Rõhuv enamus nendest, kes tollastest sõjapõgenikest veel elus on, olid 44. aastal lapseealised ning ilmselt on saanud aimu nendest emotsioonidest ja raskustest peamiselt vaid oma vanemate või vanavanemate poolt jutustatu vahendusel. Kindlad saame aga olla selles, et 40. ja 41. aastal saadud rängad kogemused Nõukogude okupatsioonist ei olnud jätnud kellessegi illusioone, et Eesti rahvast võiks oodata ees õnnelik ja rahulik tulevik. Arreteerimised ja juuniküüditamine olid hävitanud enamuse rahvajuhtidest ja eestkõnelejatest. On imetlusväärne, et siiski jätkus veel piisavalt neid, kes uskusid Eesti Vabariigi taastamisse ning kelledes oli säilinud lootus, et ajad kord muutuvad. Luterliku kiriku piiskop Johan Kõpp, kes hiljem jätkas eksiilis tegutsenud kiriku juhtimist, kirjutas veel 44. aasta septembrikuus oma märkmetes. Palju ametivendi lahkub Eestit septembrikuu keskpaiku. Saksa ülemus annab minule tungivalt nõu aegsasti Eestist lahkuda, rõhutades, et minul osutub võimatuks siia jääda ning hiljem võib nõutud ärasõit laevaolude halvenemise tõttu olla seotud suurte raskustega. Jään siiski ära ootavasse seisukorda tegemata erilisi valmistusi lahkumiseks. Ehk on Jumal meiega ja tal on teine nõu.
aga juba 20. septembril kirjutas ta kirikuvalitsusele järgmist. Teatan, et kujunenud olukorra tõttu lahkun Eestist, loodan, et ajutiselt. Ja juba mõne päeva pärast oli piiskop Kõpp koos oma abikaasa ja tütrega Rootsis ning asus korraldama Eestist põgenema sunnitud rahvuskaaslaste kiriku elu. Kui lugeda Eestist läände põgenenute mälestusi, siis usk ja lootus, et lahkuda tuli vaid ajutiselt, säilis nendes ilmselt peaaegu kõigis. Jüri Uluots, Eestist põgenikuna Rootsi jõudnud peaminister presidendi ülesannetes, ütles 45. aasta jaanuaris oma surivoodil: läbi raskeimate raskuste saavutame uuesti vaba isamaa. Seda, et oodata tuleb aga kauem kui 40 aastat, mil taas on võimalik pääseda tagasi oma sünnimaale, muidugi vaevalt, et usuti ja arvati. Lootus Eesti iseseisvuse taastamisele ja palved Eesti rahva püsimajäämise eest kandsid aga ülemaailmset eestlaskonda kõik need aastakümned. Saame vaadata tänumeelest tagasi kõigi teie, kallid Eesti kogukondade liikmed erinevates riikides, hindamatule panusele, mil hoidsite läbi nende keeruliste aastakümnete kaugel oma sünnimaast, elus eesti keelt, meelt ja vaimu ning aitasite oma asukohariikides väsimatult kaasa Eesti iseseisvuse taastamisele. Täna, mil me meenutame küll kümnete tuhandete eestlaste sunnitud lahkumist Eestist 75 aastat tagasi, on põhjust tagasi vaadata sellele järgnenud aastakümnete jooksul eestlaste poolt üle maailma osutatud vastupanule Nõukogude okupatsiooni suhtes ning võitlusele Eesti iseseisvuse taastamise eest. Kuigi Otto Tiefi valitsus sai 44. aasta septembris oma ülesandeid täita ja sinimustvalge lipp lehvida Pika Hermanni tornis vaid mõni päev, tähendas see ometigi seda, et saabunud Punaarmee okupeeris iseseisva riigi. Just see oli olulisim teadmine, mida eestlaskond väljaspool Eestit sai järjekindlalt viia oma asukohariikide valitsusteni ning sellel tööl olid ka väga selged tulemused. Märgilisim nendest tulemustest oli kahtlemata see, et paljud riigid, alates USA-st Vatikanini ja Iirimaast Hiinani, ei tunnistanud Nõukogude okupatsiooni Eestis, Lätis ja Leedus. Järjepidevalt jäi töötama Eesti Vabariigi peakonsulaat New Yorgis legendaarse diplomaadi Ernst Jaaksoni juhtimisel. Eilne päev oli eriline ja ajalooline. Esimest korda kogunes Tallinnas üleilmse eestluse koostöökomisjon, mille valitsus moodustas juunikuus väljaspool Eestit elavate eestlaste kogukondade ja Eesti riigi ametkondade vahelise koostöö arendamiseks. Ülemaailmse eestluse hoidmine ja edendamine on meie kõigi ühine ülesanne ja vastutus ning mul on väga hea meel, et me oleme ühiselt, olenemata riigipiiridest, mõtlemas sellele, mis oleks parim Eesti rahva kestmiseks ja kasvamiseks. Ja ma lõpetan oma kõne 2 salmiga Hendrik Listapu sulest. Luuletaja, kes 44. aastal põgenes Eestist Saksamaale, kirjutas veel 33. aastal. Eesti rahvas ei ole laast jändrikust männist, mis on jäetud luiteliivale, vaid võidukas mastipuu tuules ja tormis. Nagu väike planeet suurte taevakehade keskel, tasakaalustet looduse jõuga, oma teed rändab Eesti. Aitäh! Nüüd annan sõna Marju Ring-Kaabelile, Ülemaailmse Eesti Kesknõukogu aseesimees. Palun. Lugupeetud rahvastikuminister Solman, külalised ja kaaseestlased. Tervitan teid Ülemaailmse Eesti Kesknõukogu nimel tänase mälestamise korraldaja. Eriti tänan ÜKN-i liiget Ivi Sajedovat, kes on pealkorraldaja meie poolt. Toon teile tervitusi Ameerika eestlastelt ja Eesti Rahvuskomiteelt Ühendriikides, USA eestlaste keskorganisatsioonilt, keda mina esindan ka.
tänane mälestamine on minule eriti südamelähedane, sest siitsamast Tallinnast lahkusid minu vanemad 22. septembril 1944. Nad lahkusid selleks, et oma elu päästa, sest nad olid näinud kolleegide kadumist ja küüditamist, vabaduse kaotust ning üldist hirmu esimese Nõukogude Liidu okupatsiooni ajal. Siis nad pääsesid eluga, aga olles Tartu Ülikooli vilistlased, nad uskusid, et teist korda nii ei lähe. Nendel oli tõesti nii, et minna ei taha, kuid jääda ei saa. Kindel usk oli, et nad tulevad varsti tagasi, siis kui sõda on läbi. Aga saatus läks teisiti. Taganeva Saksa armee autodes said mu vanemad lõpuks Saksamaale. Seal tuli ühest paigast teise liikuda, vahest põgenedes peale tungiva Vene vägede eest, vahest suunatud põgenike laagritesse, kus võis valitseda toidupuudus ja rasked elutingimused. Elu jäi seisma mitmeks aastaks. Selgus, et kodumaale enam tagasi minna ei saa. Aga kuhu siis sai minna? Ameerikasse alaliseks pääsemise võimalus oli väga väike, seni kuni Ameerika otsustas sisse lasta põgenikke juunis 1948. Sellega said umbes 20 000 eestlast ümber asuda Ühendriikidesse, kaasa arvatud minu vanemad ja mina, kes olin Saksamaal sündinud. Eestlaste esimene mure oli muidugi töö ja kodu soetamine, kuid peatselt tekkisid juba Eesti seltsid, kogudused, koolid ja majad, laulukoorid ja rahvatantsurühmad. Juba 1952, vaevalt 3 aastat peale esimeste pagulaste saabumist, loodi Eesti Rahvuskomitee Ühendriikides keskorganisatsioonina, et koordineerida välisvõitlust Eesti vabastamiseks. See välisvõitlus ei lõppenud siis, kui Eesti uuesti vabaks sai aastal 1991. See juba 39 aastat kestnud võitlus, vaid kestis edasi, kuni Eesti sai NATO liikmeks ja Vene väed olid Eestist ära viidud. See on teada, et ilma Ameerika Ühendriikide toetuse see ei oleks juhtunud. Tänu just Eesti Rahvuskomiteele Ühendriikides ja Ameerika eestlaste ja baltlaste ja nende liitlaste lobitööle sai see teoks, sest üksmeel NATO laiendamise suhtes ei valitsenud USAs. Ja ma kinnitan teile, et põgenikude järeltulijad USAs ikka hoiavad Eesti nime ja heaolu nende südames. Meie teame, et oht idast pole kadunud ja me peame edasi võitlust Ameerika valitsuse ja kongressi koridorides, et kindlustada Ameerika toetust, kui seda oleks jälle vaja. Hoiame ülal eesti keelt ja kultuuri ja austame seda põlvkonda, enamus juba lahkunud siit maailmast, tänu kellele oleme suutnud eestlust hoida. Mälestame neid, kes põgenemise teekonnal surid. Anname au nendele, kes põgenesid ja olles kaugel kodumaalt, Eestit kunagi ei unustanud. Suur tänu! Ja nüüd, armas Eesti rahvas, on meil väike meenutus koos muusika ja lauludega. Meile esinevad siin Tallinna poistekoor Liidia Rahula ja Tommi Rahula saartel ja Ivo Linna ja Anti Kammiste lauludega ja saartel. Palun võtke sellest osa. Siia tulevad veel ka tantsima rahvatantsijad mitmetest gruppidest üles. Nii et palun hoidke natukene nagu kõrvale, külje peale, et rahvatantsijad saaksid keskel tantsida. Nii et olge lahked, tundke ennast mugavalt, meenutage ja võtke ennast loomingu sisse. Aitäh!
Jõudab tuleb valguseni, kui on sooled sulanud. Lootuses, et südameni elu hoovus ulatud. Lootuses, et pilku alles lastelegi jääb see lõõm. Lootuses, et meisan talle meie arm, me õnn ja rõõm. Lootuses, et leitud rada tõesti tasus ihata. Lootuses, et armastada kergem on kui vihata. Taas kui olen leidnud enda oma riigi ootuses, valgusele vastu lendab lõppematus lootuses. Tuhat korda kas või alata, 1000 aastat tõusu, mitte luige lend. Oma rahvust maha salata, sama ränk on nagu orjaks müüa end. Eestlane olen ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks loodi. Eestlane olla on uhke ja hää, vabalt paarisa moodi. Ja just nõnda vabalt paarisa moodi. 1000 kõuehäälset küsijat, vaba meri põlistanud püha muld. 1000 korda 1000 püsijat, kõige kiuste elus hoiab püha tuld. Eestlane olen ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks loodi. Eestlane olla uhke ja hää, vabalt paarisa moodi. Ja just nõnda vabalt paarisa moodi. Nende meeste moodi.
teiste meeste moodi. Eestlane olen ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks loodi. Eestlane olla uhke ja hää, vabalt vaarisa moodi. Ja just nõnda vabalt vaarisa moodi. Nende meeste moodi. Ja nagu Erki. Sagedast näen umbelsest, kos õndsa esa kallis kaotust. Mu varjas väikest laatseklust, kos õndsa esa kallis kaotust. Mu varjas väikest laatseklust. Meist alla mööda Kopli veere, ma palja jaru paterdi, siis ringi üle riidas saada, kaits pehakest täis lillesi, siis ringi üle riidas saada, kaits pehakest täis lillesi. Nii piirikese mäele lätsi, kos külalaadse kiksi veel, kos Märt ja Maie ainuatsi mu kaugest juba võiksi veel. Kos Märt ja Maie ainuatsi mu kaugest juba võiksi veel. Seal piidupiller kaari leini ja loomul laia kivipäev, kui leiba kama kätki seime, mis risti elma jagas seal. Või leiba kama kätki seime, mis risti elma jagas seal. Kos vahest ka veel ikka saime, kui pajupill meil katski läts, ehk varba vastu kivi lõime või karmani siis katte täits, ehk varba vastu kivi lõime või karmani siis katte täits. Ja siis seejärel Välisministeerium ja seejärel ülemaailmne Eesti Kesknõukogu.
kord sinu suust tahaks kuulda ma, kas päikese kätte sa said või seda õnne, mis lootsid. Näed, uned ees nüüd vaid, kord sinu suust tahaks kuulda ma, kas kaasa mu peeglist veel jood või on lõpp me armastuse lood. Ka unustuse jõe on kallas kahel pool, ka unustuse jõe võib seisatuda pool, ka unustuse jõe aeg sillal ja sind mul juurde jälle toob. Kord sinu suust tahaks kuulda ma, kas möödunu silmi veel seal püüda, kas püüdmatut nüüdki hingavad vargsi su pealt. Kord sinu suust tahaks kuulda ma, kas päevadeks ööd kevad koos või on lõpp me armastuse lood. Ka unustuse jõe on kallas kahel pool, ka unustuse jõe võib seisatuda pool, ka unustuse jõe aeg kord sillal on ja sind mul juurde jälle toob. Ka unustuse jõe on kallas
järgneda. Olge head ja tulge kirikusse. Suur tänu rahvatantsijatele, suur tänu Tallinna poistekoorile, suur tänu Ivole ja Antile.